So, inis tá sé láthir trí sé chuig, agus mar bhfuil sé an am sin carmid crunú rath agad í an trocha lá de Marta I siomar na Just be very present there, and Lord, you again. Christa Ellen seo sé a clog. I'm like Desh Gwyn, was in on Lanark Raig sé a clog. Neil. Can't fall like. Well, tá méid láh an cléir an seo mar ealar na réile an te. Well, Neil Lane Christa Ellen seo sé a clog agus tána Christa Ellen say. I'm Curtu and Kecht. Curt Kibbut she've been Kecht. Ní léon rud eile siúla gomsa nach an réile ag an ceann cálan nó a chuir sé timppla cuaing ar fad mar caitheoireacht na costí gur gáúing spáscáir le clé a bheith idir ar costí. So sin an fág go raibh spás idir, so den tú gáir a clé spás san gáir a clé. Sé réile clóid an te. Tá gach din an seo tá spás an seo. Céad fána